Sanibonani bhotani molweni lotshani absheng. Good afternoon. Zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Hlala nam ndihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Today guys I decided to take it outside because we have load shedding, so I'm depending on natural light. But I thought I want to do this now. So if I wait for the electricity to come back, mhlawumbi umoya ube ungasekho kuloo nto. Ncakasane namhlanje ndifuna sithethe ngenkomo ephupheni okanye iinkomo ephupheni. Guys, liphupho elindisokolisileyo nam ixesha elide, and then I think ngoku isizathu sokuba ndicinga into yoba mandize nalo eli phupho ngaphambili kungenxa yento yoba njengoba ndilapha eRhawutini ezintsukwana, andiyazi sisimanga nje abantu abanintsi abazileyo who came through for consultations banengxaki neli phupho. Ndafumanisa into yoba ndicinga into yoba abantu abadala bayathetha man. The spiritual realm, there's a movement going on. Badiniwe badikiwe sithi, and ke ngoku kuzawubhexeshwa kakuhle. Makhe sithetha ngephupho eli okanye ngala maphupho. Ukuphupha umzekelo uleqwa inkomo. Ikuleqe le nkomo ikujikelezise iyadi yakokwenu. Mhlawumbi ngelinye ixesha uzibona uyongena endlini efana norontawu lwakokwenu, indlu enkulu ke ukutsho, indlu yabantu abadala. Ifike yona ibrike. Ngelinye ixesha ubale kuphelelwe ngamandla uthi wawukuma ibrike nayo niske nijongane. Ingakulimazi kodwa. Uboqwalasela into yoba into enenkomo, iphupho elinenkomo phakathi ixesha elinintsi lithetha ngeengxaki zekhaya lakho. Andithi nawe ulilungu, uyinxalenye yekhaya lakho. Loo nto ke ngokuthi abantu abadala bayakwazi uthetha nawe ngeengxaki zakokwenu okanye mandithi ngamatyala akokwenu. Matyala anjani lawo mhlekazi? Ndithi ke mna ke xa ndikucacisela, ngelinye ixesha ithi kanti le nkomo ileqa wena nje kungokuba mhlawumbi ukhona umntu uxolo ke ndinayo nefu bethu nami. Ukhona umntu ongangeniswanga, ongaguqulwanga, ongazilelwanga njalo njalo weli khaya olithambo lethu esingamhoyanga. Umoya wakhe ke ngoku uza ngolu hlobo, loo nto uba kuleqwe wena. Sorry. Kutheni kuzawuleqwa mna kungaleqwa udadewethu okanye kuleqwa ubhuti wam omdala oyintlaba apha ekhaya umzekelo? Ngelinye ixesha kuleqwa wena ngoba nguwe mhlawumbi onamandla okwenza izinto apha ekhaya. Nguwe umntu ophiweyo amandla, nditsho ke ngokwentsebenzo, ngokwasemalini, ngelinye ixesha nangokuqiqa. Abantu abadala bafumanisa into yoba oyena mntu sinomsebenzisa okanye sinothetha naye asive nako. Kwawuleqwa wena ke mntakabawo, uyawusifela isimoko. Ithi loo nto leyo ndizama ukuthi suzibe ilityala lekhaya, ayilotyala lakho ncakasane ngelinye ixesha lelekhaya. Into okunayo wena ngenxa yokubabalwa kwakho, singabantwana bekhaya asibabalwanga ngokulinganayo, uyayiva? Singabe kanti sifundile sonke, siyaphangela sonke, kodwa izibabalo zethu azifani futhi azilingani. Kuthi wena ngenxa yobabalo lwakho fumaniseke into abantu abadala amanye amatyala bawathwesa kuwe, into yoba mayibe nguwe oshukumisa abanye into yoba bethunana maside siyilungise le ngxaki.
Uyayiva ke ngoku? Nguwe umuntu onesazela apha ekhaya, abanye abantu abasenanembeza, abasenasazela. Nguwe ke ngoku lo mntu uzawuleqwa ephupheni. So uyakwazi ukuthi kanti lityala lekhaya. Ukubana ngaba ungumntu othwasayo, ogula ngabantu abadala, iyakwazi ukuthi kanti kwaba bantu uthwasa ngabo okanye ugula ngabo, omnye wabo ncakasane ufuna ukulungiswa. Mhlawumbi ndithwasa nje ndibheka phambili, ndihoye mna izizathu zoba ndenzelwe isiphuthumo, ndayenzela imfukamo, ndayenzela imvumakufa, ngoku ndiqokelela for umgqabazo. Hayi, ndizawuba nawo amandla uyelugxeni. Hayi, ndiyagoduswa kulo nyaka. Ube ungazange wasebenza nelinye ityala kwaba bantu ugula ngabo. Mhlawumbi ugula ngomthwetyulwa, mhlawumbi umntu ogula ngaye wathwetyulwa emzini omkhulu, wabolekwa phaa, umoya wakhe awukalandwa kude kube nangoku. Kodwa wena ufuna ugoduswa kuqala, ungakhange lo mntu ugula ngaye ube kanti umlungisile. Uzawuvela ke ngoku ngolu hlobo lwelithongo lwenkomo ekuleqayo, ithi kanti lisiko elibanga wena egazini. Ingalityala lekhaya ngoba umthwetyulwa kaloku akasosinyanya sakho wedwa, sisinyanya sethu sibanintsi. Kodwa mna ndigula ngaye ncakasana. Kanti andizuyiqala ekuqaleni tu le vidiyo, lufanelwa nditsho likhohlokhohlo. Siphinde ufumanise into yoba ngelinye ixesha uthonga iinkomo ezinintsi. Ezi nkomo zivalelwe ebuhlanti. Khumbula into yoba ngokwakudala imali ibingaziwa ngabantu abadala, bebengazani nento yamali, bengekho iqhosha kudala, bingekho imali yephepha. Amandla abantu abadala, abantu bakudala, yayiziinkomo, yayiyimfuyo. So imfuyo okanye iinkomo ezininzi ziyakwazi ukuthi kanti zimele indyebo. Iyakwazi ukuthi kanti ezaa nkomo uzibone ebuhlanti yimali othenjiswa yona okanye oboniswa yona into yoba kakuhle kakuhle nina nihleli phezu kwendyebo, into okunayo anibenzeli abantu abadala, yiloo nto iimali zenu zivalelekile. Ufumanise into yoba uya-aplaya for urafu, imali yakho ayiphumi. Ufumanise into yoba utata wayephangela emayini, sibangabheka ngapha sizama ukleyima imali zakhe, aziphumi. Zivalwe yintoni, zibanjwe yintoni? Ndizama ibhizinesi, uyayiva, I'm a hustler but andide ndiphumele. Ndibanjwe yintoni? Yilaa ndyebo ndiyiphuphayo emaphupheni, izinkomo ezivaleleke phi? Ebuhlanti. Ithi loo nto leyo bathi abantu abadala nantsi intlahla yenu siyivalele, nide nibe kanti nani nisenzela. Ithi loo nto leyo nilikhaya upopoleni umzi, upopoleni ikhaya lenu into yoba athini amatyala ethu kumaxa sime ndawoni namatyala. Ingathi kanti iintlahla zethu sizivalele ngokwethu ngaphandle. Umzekelo, omnye umntu ukhe wandibuza into yoba yintoni le nto Nonkwenkwezi ndasoloko ndikuva, eyona msebenzi kule mizi uhamba kuyo soloko usithi uyokwenza inguqulo, ungenisa abantu abadala. Ayikho enye into mhlawumbi xa uvumisa icacile into yoba wena ayikho enye into evelayo. Ngelishwa ke xa kufuneka kuvele inguqulo, kuzawuvela inguqulo. Khumbula into yoba amakhaya amanintsi kakade le nto ubukungenisa abantu abadala iba ngathi ngoku it's a new concept altogether. Ngathi it's a new concept altogether. Kanti lisiko ncakasane belifudula lisenziwa eli. Yilaa nto kweli cala lakwagcaleka bathi lishesheko inguqulo. Kukuhlala kuhlale sikhumbula into yoba sinabantu abadala, amathambo ethu esingawaziyo into baphelela phi, kodwa balithambo kuthi. So kubalulekile silikhaya into yoba sihlale siguqule, kwenzela into yoba abangazange baguqulwe ngelo xesha lalifanelekile babe kanti nabo bayangeniswa ngaphakathi. Ngoba uzawufumanisa into yoba
ithi kanti wena esakho isithunywa ncakasane singalikhaya sibe sibane ekhaya, izinyanya zethu zicommon. Xa sizinqula mosi singamazizo odlamini omangxamo othaka uncukathe owulana amakhonjwa. Xa ndikhwaza amakhonjwa nodadewethu ukhwaza amakhonjwa nomntakwethu ukhwaza amakhonjwa, kodwa kula makhonjwa wena esakho isithunywa oyena mntu ujongene nentlahla zakho ncakasane, masithi mhlawumbi ngutatomkhulu, ngukhokho okanye ngukhokho kakhokho, ithi kanti yena zangaguqulwe. Ithi loo nto leyo ungaphandle. Wena ke ngoku uzawuba ngulaa mntu uphoswayo ziintlahla zakho ngamathamsanqa akho ngenxa yento yoba lo mntu ubekelwe wena okanye usikelwe into yoba abe yimesenja yakho, sisithunywa sakho. Ungaphandle akakwazi, akanawo amandla okusondela kuwe akuphathele okudingayo, iintlahla ezikufaneleyo. Akakwazi ukukulumkisa xa uzawuba sengozini ngoba ungaphandle. Yiloo nto ke ngoku uzawuba nala mathongo into yoba siphuphe abantu iinkomo ezininzi ezivalelekileyo ebuhlanti. Ithi loo nto leyo iintlahla zenu zisezawuvaleleka ngoba thina singaphandle. Ezaa nkomo zivalelekileyo zivalelweyo kuboniswa ubuhlwele izinyanya zalapha ezingaphandle ngelinye ixesha. Yiloo nto ndisithi masilipopole ikhaya lethu, siwajonge amatyala ekhaya into yoba sime kanjani ngokwamatyala ekhaya. Mandiyishiye kuloo ndawo mani kwenzela into yoba ningabili intloko camagwini. Mandiyibeke kuloo ndawo ke zidosha nezidoshakazi. Continue subscribing, sharing and liking the videos. Please don't skip the ads because you know they pay the bills. Guys, ndiphethwe ngumkhuhlane bethunana and ndiyenza le video kuba ndizityhala bethuna, kuba ndithembisile into yoba ndibuyile, otherwise akho nto intle man. On Saturday I had to rush to ER, emergency room, a Mediclinic, because suddenly I was struggling to breathe ngenxa ye-tonsils, and then I overdosed on Ipanado. My heart started beating fast. Bendisithi ndiyabhubha, bendisithi ndiyasweleka inene, but I am fine now. Kushiyeke nje ukubone la qhwethe, otherwise I'm good and I'm fine. I promise to come with more videos. Thank you very much.